Əmrə Şuşi, Artsax Respublikay, şımə Tolışıstoni Sədo xəlği radio məsındən. Tolışıstoni Sədo radio har ruj saat 10-nə bə Lankoni vaxt çı AM 96,77 kilohertz piyo pebəlo bəndəy. Im bərnamə har ruj saat 13 bə dəf 6 ijən pebəloy bə. Şımə əzizon dınyo har vırəndə bənən bə radio, bə YouTube saytınə çəmə sədo bıməsən. Az çı Tolışi muxtariyyəti rəhbərim. Tolışə milləti har vırədə təmsil karde huquqım heste. In huquq və ın vəsilə bəmı Tolışə xalqi məclis doəşe. Vaxtın bəxəy. Imruj deşanbə, 3753-minə sure, bəhmənə manqe 5-minə ruje. Bə Tolışıstoni Sədo radio xəbon quş əydən. Azərbaycani Mərkəzi Bank dolariku təyi bendəy. Manati ərzişi saru omeynə mərdom bə bankon hemecon vardən ta dolar bıstunen. 12 haftə dıləndə nez bə 1 milyard 200 milyon dolar çı Azərbaycani bankonku mərdomi dasti heriyə bəy. Azərbaycani Mərkəzi Banki sərmayə 3 milyard dolare ki ısət bə nimə rəsəy. Muxalifə partiyon çım vəziyyəti barəndə votinən, İlham Əliyevi hukumət bə oxo rəsəy. Hacı Tale Bağırzadə məhkəmə bə peş əygəni. Cavad Cavadov çı Hacı Tale Bağırzadə vəkil ım barəndə vote, məhkəmə Hacı Nəbəy xote əncom nıbe və çə səbəb həm ıme ki, Hacı Tale zindonəndə şikəncə kardəşone və çə şikəncə rizon çə sifətəndə çiyəndə be. Çımi xote məhkəmə bə co ruj əygəniyəy. Nez bə 150 nəfər dindar Azərbaycani zindononəndə ıştə islomiyə əqidə xote zindonin. Minski qrup çı Avropa Parlemaniku piyəşe Ğərəboği munağişəndə dixolət nıkə. Ceyms Varlik ım barəndə vote, Avropa Parleman ğərore dı qılə bəyonnomə Ğərəboği vəziyyəti barəndə bıdə. Əmma Minski qrup qıləy bəyonnoməndə çım parlemaniku piyəşe bə Minski qrupi fəaliyyəton ehtirom bınə və ım munağişəndə mudaxilə nıkə. Ğərore Anqılənd bə Bosni numayəndon dı qılə qətnomə Ğərəboği barəndə bıdən ki, məlum bəy Azərbaycan ım cəryonotəndə dastışe hest. Çəmə xəbə ım ki, Rusiyə Turkiyəku piyəşe çı kırdon kışteyku dast bekəşe. Mariya Zaxarova, Rusiyə xaricə vizarəti qəpəjən, ım barəndə vote, ım tojə sorəndə çand həzo muəllim be ostad çı Turkiyə 90 qılə universitiku qıləy bəyonnumə Turkiyə hakimiyyəti cinoyəti xoto doəşone. Bım bəyonnumə əsos Moskvo çı Ankaraku piyəndəşe kırdon nəsli beyno bardeyku dast bekəşe. Turkiyə ım cinoyəton insonon huğuği beyno bardey hisob bendəy. Çand mange Turkiyə ərtiş be hukumət bəro PKK qrupi beyno bardey bəhunə bə kırdə şəhron hımecon vardəşe. Turkiyə ərtiş çı Cizrə şəhri odəmon çım şəhriku lunə veron kardəşe və kırdon kan bə tankenə beyno bardə. Xəyli siyosiyə təhliləkon Turkiyə hukuməti ım siyosəti kırdon nəsli beyno bardey siyosət zındən. Tolışi bəndə kohe çı qəşəngi, yənə aftovinə imodi məndi. Həmə səbzi qəşəngi, laləzori, Xıdovəndi bəhəşti çı bəməndi. Bəhori kovişə yeştil bəbəndi, qusəndış səbzəzoronko bəçərdi. Tovıstonış cəmaət kuçə-kuçi, ke ya əlmasiko ya dərdəni. Bəhorış dənışo dərvicini, tovıstoni vəsət fikri əkini. Həmə yodi Xıdo əhli nəmozi, duyemon qərdero fikri zəkoti. Tolışi bəndə kohe çı qəşəngi, yənə aftovinə imodi məndi. Həmə səbzi qəşəngi, laləzori, Xıdovəndi bəhəşti çı bəməndi. Axı həməyəni səbzi qəşəngi, laləzori. Canı Xıdovəndi bəhəşti çı bəməndi. Tolışi bəndə kohe çı qəşəngi. Iştı dəryo, ıştı dori qəşəngi, poyizonko ıştı livə zərəngi. Qırmızı qınəsə livəş vikərdi, rodəmyəron bobıniko bəməndi. Iştən lalə zəboninə bəvoti, ki Həçi oməyə oxır bəməni, ıştənron ə zəvoninə bəvoti. Ki həçi oməyə oxır bəməni. Tolışi bəndeku heçe qəşəngi, yolə oftobinə dimo-dimən, dimo-dimən. Həmə səbzi qəşəngi, lolezori, Xıdovəndi bəhişti çı bəməni. Dınyoədə hiç ki çı tolışə xəlği ozodəti hərəkot bə ideoloji bə həşə jəy əzıni. Tolışon sorəhonə ıştə ozodətiro bə mıborizə, bə mığovimət iyən səbrınə hərəkət kardən. Imon çəmə tolışi milliyə mıborizə ro bə rəvışonin və bım fikron əsose ki, tolışi milliyə cınb-cuş to bə ısət dəvom kardəşe. Tolışon ıştə həxi dumon və ruj bə ruj bəştə fik bə mıborizənə bəştə həxi nez bındən. Hiç şəkki ni ki, tolışi hərəkot bə mıborizə qıləy milliyə mıborizəy. Şayəd xəyli kəson ım hərəkoti tolışi nasionalizm zındən. Əmma iyo bəpiyə botım ki, çəmə tolışi milliyə hərəkot qıləy vətənpərəstə cınb-cuşe ki, çı qıləy demokratikə nasionalizmi dumoy. Har tolış, har tolışi təşkilot bə mədəniyə mərkəzi fəalon çım demokratikə fiki dumon ta nə tənho tolış, bəlkəm co xəlğon həm Ğəfğazi mətəxədə bıznın ıştə zıvon, nom bə milliyə ğıryətiku mudafiə bıkən. Dınyoədə çandon nasionalizmə əğidə heste, çı ən çokə fik demokratikə nasionalizme. Xəyli kəson nasionalizmi bevəc zındən, əmma əgər nasionalizm nəbən, hiç millət bə kişvəri soxtə nəbi. Mərdum bəştə fik bə zınəynə ıştə sərnıvıştə həxi dumon və bım nasionalistiyə fikə əsos ıştə hukuməti soxnən. Ə millət ki bəştə fik bə irodə əsos qıləy hukumət bə dəvləti soxteyro muşarikət kardə, ıştə irodə nasionalizmə əsos hərəkət kardə. Əyo mədəni fərhəngiyə iştirokot bə qədə xəlğon kəmək kardə ta ıştə vucudi xandi kardeyro bə hərəkət bıbun. İrodə nasionalizməndə vətən qıləy yolə neməte ki, mərdum çəy hifz kardeyro hətto ıştə conıku həm dəvarnən. Vətən çı mətəxə ğomi mıştərəkə kəy ki, həmmə şəhrvəndon bəvəndə bərobərin. Dıminə nasionalizm fikriyə nasionalizme ki, bəvəndə bə siyosiyə bərobəri bə mədəniyə iştirokot diğğət bındəy. Im nasionalizmdə millət qıləy siyosiyə baxşəy ki, bəvədə irodə qırdımun bə irodə zınəy əsos hukumət soxtə bındəy. Mədəniyə iştirokot bə mərdumi kəmək kardə ta rohət bə qıləy bərobərə siyosiyə həx bırəsın. Im ıştənsə milləti siyosiyə i bımuni soxnəy. Seminə nasionalizm liberalə nasionalizme ki, bəvədə millət ıştəro əxloğiyə dərəcə hesteşune və bım dərəcə əsos ıştə sərnıvışti tələb kardən. Im nasionalizmdə həmmə milləton huğuğ bə insoniyə ərzışonəndə bərobərin. Çominə nasionalizm mərdumi ərzışon hifz karde fike. Im nasionalizm mərdumi bərobərə huğuği dumo ni, bəlkəm bım hədəfi dumoy ki, curəynə bə mərdumi milliyə fik bə ğıryətə əsos qıləy milliyə i bımun bısoxte. Im nasionalizmdə mərdumi torixiyə ərzışon bə ğomi mədəniyə bovəon piyo bəhs bındəy. Pencminə nasionalizm apartheidiyə nasionalizme ki, bəvəndə iqlə ğom ıştə co ğomonsə yol zındəy və səy-cəhd kardə co ğomon bə mərdolə siyosətonə beyno bıbə. Im nasionalistiyə fik ımruj Turkiyə bə Ozərbayconəndə bə pantırkondə siyəncom bındəy. Şəşminə nasionalizm bə co kişvəron mudaxilənə zidde. Yəni mərdum bəştə milliyə i bımunənə çı xarici dəvləton dixoləti naqatnən. Nımunəş Hindıston ki, bəştə bım nasionalistiyə fikənə zınəşe çı Anqləndi hakimiyyəti jintonəku beşu. Haftminə nasionalizm torixiyə nasionalizme ki, mərdum bəvəndə ıştə ğədimnə torixiyə ərzışon bə adət-ənənon duman. Im mədəni torixiyə sərmayə hostə-hostə milləti bə qıləy yolə i bımun rosnindəy. Əve ımruj pantırkon səy-cəhd kardən bə deyə torixiyə sənədon soxteynə milləton ıştə qədəliyə xəlğon hisob bıkən, ya çəmə vəomə nəslon bım deyə torixə əsos tırk nışon bıdən. Millətun ğıryət bı rişə çəvun torix bı inə zıvone. Torix bə millətı zıvonə əsos nıvıştə bındəy. Çəmə tolışi milliyə cımbıcoş hıjo tolışi torixiyə hıviyətıku qətə bəy. Əmma oxonə nasionalizm ki xəyli milləton çə duman demokratikə nasionalizme. Im nasionalizm ki tolışon həm bəvı bovəşone hest, bə çan qılə insoni ərzışi əsose ki çəvonku siyosiyə huğuği bərobəri milləton arəndə, xəlğon ozodəti bə bərobərə huğuğ hakimiyətədə iyən mərdomi irodə ıştə hukuməti qordenəydəy. Im nasionalizmdə liberalizm bə demokrasi yəndı tonon. Yəni demokrasi çı hukuməti şəkil bə siyosiyə ğıdrəte və çənəndə liberalizm qıləy ideoloji ki ım ğıdrəti kontrol kardə. Demokrasi əsos mərdomi hakimiyəte və liberalizmi əsos mərdomi insoniyə huğuğonin. Demokratikə liberalizmi dıləndə mərdom bə qıləy milliyə rizoyət ıştə siyosiyə huğuğon barəndə rəsəndən. Yəni şəhrvəndon ıştə milli hıviyəti xotı ıştə bərobərə siyosiyə huğuği bə dast vardən. Demokrasi ım nasionalizmdə bə mərdomi icozə doəndəy to ıştə sərnıvışti mışəxxəs kardeyro muşarikət bıkən. Mərdomin ki hakimiyəton səçın kardən və çəvon səhvon bəvon quşkəşi kardən. Əçəy ki demokrasi bino kardə qıləy təşkilot ya qıləy beynəlxəlğiyə sazman ni, bəlkəm demokrasi bə mərdomi muşarikət, bərobəri bə ozodəti iyən umum mərdomi irodə bastəy bə. Demokratikə nasionalizm bə həmmə milləton qəp bə əğidə ehtirom noəndəy. Yolə kişvəronəndə ım nasionalizm çiyəndəy. Ə hukuməton bə kişvəron ki bəştə siyosəti əsos ğomon arəndə təfrəğə eyğannən ya ğomon assimilyasiya kardeynə çəvon zıvon, torix bə mədəniyyəti beyno bardən, bois bındən vahid millət bəy mərdomi dıləndə beyno bışu. Jıkonə hukuməton ğeyri-demokratikə hukumətin və səy cəhd kardən bə qıləy apartheidiyə nizomi əsos bə milləton hukumət bıkən. Imruj Ozərbaycan ım apartheidiyə fiki dumay. Əmma əçəy ki çım siyosətonəndə mande bənəy, hıjo həmonə xəlğon demokratikə nasionalizmi siyosəte. Im siyosət bənəy çəmə tolışi hərəkati bə çokə ro hidoyət bıkə və ım arəndə sıvoy çəmə milliyə huğuğon, co milləton insoni milliyə huğuğon həm bəvon oqırdıniyəy bəb. Əmə bım fik mıhtocimon. Çəmə millət qıləy tojə idə bə əğidə dumay. Im tojə ro həmonə demokratikə nasionalizme ki bənəy nə tənho tolış, bəlkəm Ğəfğazi milləton ozodəti həm qarantiya bıkə. Tolışon nəğş ım məntəğədə xəyli muhime, çunki tolışon çım məntəğə yolə xəlğonkon. Mutməin bıbən, tolışi demokratikə nasionalizm əxtə zumande ki bənəy har apartheidiyə nasionalizmi beyno bıbə. Umumone hest co xəlğon həm bınə tolışon ıştə həxi demokrasi əsos bıstonən. Bıji Tolışıstoni Respublika. çıniş. Hicron nıştə miyonədə, bə çon əzim, bə çon cıniş. Fələk bəmı jəydə doği, bəxtor siko diyon bedə, ha bınəvom eşqi boği, bə çı əbağ zındon bedə. Fələk bəmı jəydə doği, bəxtor siko diyon bedə, ha bınəvom eşqi boği, bə çı əbağ zındon bedə, bə çı əbağ zındon bedə. Fələk bəmı jəydə doği, bəxt tarsiku miyon bedə, ha bınəvom eşqi boği, bə çı əbağ zındon bedə, bə çı əbağ zındon bedə. Ax, qəşənqə xosə vətən, bılbılı lol bə handəni. Şəhrono bə besə vətən, di ıştı qədri zındəni. Ruh tınədəy, bədən tıniş, nənən tıniş, dədən tıniş. Bə vəhşi nun ədən tıniş, si ıştı qədri zındəni. Xıdo bə tı naxşon jəşe, dıştı həvo conon xəşe, covon nızno bə ro bəşe, pi ıştı qədri zındəni. Bə cohili rujən şəve, çəy hardə nun, çı həy cəve, ğəbən bəyo, hərom bəbe, ki ıştı qədri zındəni. Ğəbən bəyo, hərom bəbe, ki ıştı qədri zındəni, ki ıştı qədri zındəni. Sesimə tıra Dınyoədə muxtəlif ğıdrəton bə ğıvvəon hestin ki, əgə çok çəvonku istifodə nıbu, bə cang, diktatori və hətto insoni beynoşey bərəsəy. Nizomiyə ğıdrət hukuməti muxalifon sərkub, ğanuni ğıdrət dıvləti ğıdrət, iqtisodi, ilmiyə ğıdrət həmmə bənən çı qıləy insoni dastəndə bıbun və bə çə əsos bə mərdumi çoki ya bevəci bıkə. Mənəvi ğıdrət həm bənəy qıləy insoni xəlq nandə bə yolə dərəcə bə məğam bırosnı. Əmma ım həmə ğıdrət çı ki dastəndəy? Həlbət ki, har kəs ıştə ictimaiyətədə qıləy şəhrvənde və ım ğıdrət həm bənəy qıləy ictimaiyə sərmayə bıbu ə millətıro. Dıvləti ğıdrət həm ki bə ictimaiyəton hukumət kardə, hıjo çı milləti ictimaiyə sərmayəkoy. Dıvlət bəştə ğıdrətınə bəpiyə ictimaiyə ədolət bə bərobəri ıştə şəhrvəndonro bərqəror bıkə. Isət ə dıvlət ki ıştə ğıdrətınə diktatori dumay, kom ğıdrət bəpiyə çə nandə pebu? Həlbət ki, tənho yolə ğıvvə dıvləti tino milləti ictimaiyə ğıvvəy. Mərdumon ki diktatoron sərkub karde bənən. Mərdum bəştə mədəni ictimaiyəti ğıdrət bə ğıvvə əsos ım ko karde bənən. Ğıdrəton bə dı qılə çi vobəstən: iqtisod bə ictimaiyət. Bım kəpo əsos ğıdrət həmmə vırəndə pevılo bəy. Ğıdrət qıləy sazmane, nə qıləy poyə. Dıvləton ğıdrət bə ğıvvə çəvon mərdumi kontroli siyosətədə çiyəndəy. Ğıdrəti poyə çə umumi qəp jəydəy. Ğıdrət bə əmr karde bə itoət ni. Ğıdrət mərdumi muşorikət qıləy yolə hədəfındəy. Ə hakimiyət ki ıştə etibori mərdumi dıləndə dasto dondəy, ə hakimiyət bə xışonət bə diktatori əsos bə mərdumi hukumət kardə. Ğıdrət çı i nəfəri ni, həmişə ğıdrət çı qıləy qrupi dastəndəy. Və ta ə zəmon ki ə qrupi odəmon yəndınə i bımandon, ğıdrət həm çəvon dastəndəy bəb. Partiyon bə təşkiloton soxtey həm çımı xotey. Co çiyonku ki həmmə əvon ğıdrət zındən icbore, əmma icbor qıləy təbiiyə ğıvvəy. Xəyli vaxton əmə bə co kəson ehtirom noəndəmon, çəmə ehtirom noe bəvon ğıdrət doəndəy. Vaxtəm ım ğıdrət bə qıləy istehzonə beynoşəndəy, əvon həm çəmə nandə bə xışonətinə beşındən. Har çəxtə qıləy diktatori ğıdrət ziyodo bıbu, əxtə mərdumi ğıdrət kam bəbe. Çımı xotey ki ictimaiyətşunoson ğıdrəti baxş bə ictimaiyətədə xəyli muhim zındən. Mədəni ictimaiyətə ğıvvəy ki, ım ğıdrəti millət bı dıvlətə orəndə baxş kardə. Im çı xışunəti naqatnəy və ədolətə kişvərdə bərğəror bındəy. Əgə çok-çoki bı mədəniyə cınbı-cuşun diqqət bıkardən, bəyndən ki, mədəni ictimaiyət həmişə xışunət bı canqiku həzə kardə və bə diplomasi əsos qıləy ictimaiyə ədoləti bərğəror karde dumay. Diktatoron yolə işkil hıjo ım ğıdrəte. Əvon qıləy ğıdrəti duman ki, mərdum bə ğıdrəti nəzarət nıkə. Ozərbayconi dıvlətiyə fisudon çımı xotın. Demokrasi qəp mərdumi nəzarət bə hakimiyəti kardəkoy. Əve Ozərbayconi hakimiyət çı demokrasiku həzə kardə. Əgə ğıdrət i nəfəri dastəndə bıbu və hiç nəzarəti bə ğıdrəti nıbu, həlbət ki, ə ğıdrət bə fisud bərəsəy. Nımunəş Ozərbayconi ımrujnə hakimiyət. Nez bə 25 sore ki, Əliyevon bım mulk hukumət kardən. Hiç təğyiri çəvon dıvlətiyə saxtorunəndə əncom bəni. Mutməinnən ov həm əgə i qılə vırədə bımando, bu bəkarde xərob boy bəb. Hukumət bəpe ru təki bıbu. Çı mande i qılə dıvləti dastəndə mərdumi ro xışbəxtəti nibəvay. Dıvləti muxalifon bı muxalifə qrupon bəpe həmişə yəndınə i bıbun. Həmişə hukuməti bino kardey ro bəpe sı qılə poyəş bıbu. Im poyəon iqtisod, siyosət bı etimode. Əgəm dıvlət ıştə etibori mərdumi tino dasto bıdə, həlbət ki, bə xışunətinə bə mərduminə rəftor bəkəy. Pəs muhim ıme ki, əmə çı curə bənəmon nizomiyə qrupon çı hakimiyətiku co bıkardəmon. Dınyo yolə inqilobonəndə millət piruz bəy ki, ğəşənq ıştə huquqonku mudafiə bıkə. Imruj Ozərbayconədə ğıdrət çı ğomon dastəndə həm heste, əmma ğomon ğıdrət bə hukuməti siyosəton əsos sərkub bən. Vahid Tırkə kişvəri suxte xoto hətto ğomon nomonku həm Ozərbayconi televizion, radion bı co milli mətbuaton dıləndə qətə bındəni. Im yəni ictimaiyəti beyno barde bə hukuməti dasti. Tolışon şəhron bə cunub mətəxə nom noə bən və ha ruj əvon milli mətbuaton dasti təhqir kardən. Tolış ım vağeiyəton vinde xoto Ozərbayconi hakimiyəti ğəbul kardəni. İlə gitar ki çəkısə, ilə bar ki həmişə ocə, ilə fani suş məndəni, ilə merd həmişə tənha. İlə siqor çə dastiku, ilə əks noə çənəku. Zındəqiş obə ha ilə əks, heyfə ənə xatirəonku. Fık məkə həmişə hımə, fık məkə dınyo təmomə. Tı bızun dınyo dı ruzə, i ruzış ğəm, i ruzış şo. Zındəqi həmişə hımni, tı pepıno qard bə ıştən, Xıdo əsəriku nıştə, tı bızun bəmənə hestə. Ahərz bıro, pepın iyo, əksonədə hərz divoriku, ım dınyoro faydə niyə, pepın bıro, pepın bıro. Dınyo həməş xatirəyə, qızıştəon kotı bəro, dəyış bəştən bəşoş bıro, məvoj niyə, məvoj niyə. Fık məkə həmişə hımə, fık məkə dınyo təmomə. Tı bızun dınyo dı ruzə, i ruzış ğəm, i ruzış şo. Zındəqi həmişə hımni, noqard bıştən, Xıdo səriku nıştə, tı bızun bəmənə hestən. İctimaiyətşunoson ğıdrət bı ğıvvə barəndə xəyli nəzərun doəşune. Ğıdrət mənabe, elm, silah, pul, zəmin bı məğame. Har kəs ki mənabe bıbuşe, çı ğıdrət xəyli ziyode. Dıvlətun bə mərdume etimod bı etiborınə mənabe bə dast qətnən. Riçard Emerson, Amriko ictimaiyətşunos, ğıdrəti qıləy rabitə zındəy odəmun ya qurupun arəndə. Har kəs ıştə ictimaiyətədə bə co kəsi mıhtoce. Im ehtiyoc ıştənsə ğıdrəti bino kardə. Im ğıdrət mədəni ictimaiyəti dasti bənəy dıvlət ya ğanuni peqordıni və hətto ictimaiyəti dıgərqun beyro istifodə bıbu. Mərdum bə hakimiyəti arəndə həm qıləy rabitə heste ki, bə hakimiyəti ğıdrət doəndəy. Mərdum ıştə xarici iyən daxili umurati əncom doeyro, ğanuni riyoyət beyro bə xəyli çiyonro bə dıvləti vucud mıhtocin. Dıvlət ım ehtiyocotunro bə mərdumi dasti bino bındəy. Bəs çə ğıdrət həm bəpiyə mərdumi dastəndə bıbu. Modernə ictimaiyətunəndə ım vobastəti millət bı dıvləti arəndə i əndozəy. Demokratikə ictimaiyətunəndə bərobərə huquq millət bı dıvləti arəndə bərğərore. Im bərobəri bə mədəni ictimaiyəti dasti bino bındəy. Mədəni ictimaiyət bə iqtisodi bə dast qətəynə siyosiyə ğıdrəti həm bərobər mərdum bı dıvləti arəndə baxş kardə. Demokratikə hukumətunəndə mədəni ictimaiyəti ki ğıdrəti hukumətiku ısnəy və bə co tojə hukuməti doəndəy. Hətto səçınun ədolət bı demokrasi bə mədəni ictimaiyəti qeyi. Imruj Ozərbayconi səçınunəndə vindən demokrasi nıbey hıjo mədəni ictimaiyəti nıbey nəticəy. Əliyev seminə kərə prezident bı və ımruj tənho hakimiyəti partiyay ki nez bə 25 sore Ozərbayconi parliman çə dastəndəy. Ozərbayconi iqtisodiyə fisod hıjo çım hakimiyətikoy. Çandın sore neoliberalizmi fikr hıjo ım iqtisodiyə fisodi beyno barde xoto bino bəy. Ta curəynə Ozərbaycan təki qədə kişvərun ıştə bə demokrasi bə liberalizm nez bıkən. Neoliberalizmi fikr ıme ki iqtisod bəpiyə dıvləti dasto beşu. Dıvlət bəpiyə iqtisodi bəştə şəhrvəndun dast bıdə. Əmma ımrujnə Ozərbaycanədə dıvlət ıştənsə iqtisodiyə mafiyay. Ozərbayconi hakimiyət xəyli yolə şəhrun kişoverzi zəminun bı boğun beyno bardəşe və çə əvəz çə dıvlətiyə odəmun Qorcıstoniku mivə bı havzi varid kardən. Im qıləy nimunəy. Sıvoy çımı mətəxə sənət bədi Soveti hukumət hıjo bə Əliyevun hakimiyəti dasti beyno şəy. Tək nati iqtisod mandəy ki əvən hukuməti dastəndəy. Neoliberalizmi qəp ıme ki iqtisodi bə mədəni ictimaiyəti dast bıdə və bə mərdumi muşorikətinə fəğr bı bədbəxti kişvərunku pok bıkə. Mədəni ictimaiyət həm bə iqtisodi tərəqqi kardeynə yolo bındəy. Jenun muşorikət ziyodo bındəy və ictimaiyətun nez beynə sulh həm kişvərun arəndə bərğəror bındəy. Muhim mədəni ictimaiyəti bino bey qıləy kişvərdəy. Əgə siyosət bə mədəni ictimaiyəti dast əygıno, hostə-hostə demokrasi bino bəbey və mərdum bəştə iqtisodi, siyosi, ictimaiyə huququn bərəsən. Mədəni ictimaiyə qrupun bəpiyə nə tənho Ozərbayconi dıləndə, bəlkəm xarici kişvərunəndə həm ıştə mərdumi huquqiku mudafiə bıkən. Mərdum tək-təki ıştə huququn este əzınin. Çımı xoto roşənfikrun bı siyosətəzunun bəpiyə səy-cəhd bıkən və ictimai-siyosiyə təşkilotun soxteynə bə mərdumi kımək bıkən. Imruj Ozərbaycanədə jiyə xəlqun həmməynəro çandın qılə partiya lozime. Im partiyon bəpiyə mərdumi qəpi bə hakimiyəti quş bırosnın. Partiyonin ki bənə mədəni ictimaiyəti mərdumi i beynə bısoxtın. Vaxtən muxalifə partiyon ziyod bıbun, həlbət ki hakimiyət çəvun ğıdrətiku bətərsəy. Bəle, mədəni ictimaiyəti yolə poyəon hıjo mərdumi partiyonin. Qıləy partiyo ıştə mərdumi numayəndəku muhafizət kardə, bəvı dəstək doəndəy və çə huquqonku mudafiə kardə. Imruj çəmə millətiru qıləy siyosiyə partiyo lozime ki, bızne çəmə tolışon ictimai, siyosi, iqtisodiyə huquqon hakimiyətiku tələb bıkə. Bıji Tolışıstoni Respublika. Əzizə Tolışıstoni həmvətənon, çəmə bərnomə iyo orəxındəy. Şımə əzizon bənon ıştə qəpon, təhqiqon bə mahniyon bə Tolışıstoni Sədo radio imeyl bıkən. Çəmə imeyl tolishestonisado@gmail.com. Pərvərdiqara, tı pərəstış kanəmon və tıku kıməkımone piyəndə. Bəro çəmə moə vətəni poydorəti və əzəmət, bəro çəmə milləti piruzi, milləti ki bə tı və bəştı dini vəfodorin, tıku kıməkımone piyəndə. Pərəstışımon kanə tı, tı ki ğədimnə Tolışıstoni to bə ısət şərri şeytononku hifzıye kardə. Çəmə dədə-bobon xoki ıştə sahədə hifz bıkə. Xoki ki Tolışıstoni yolon bəvəndə bə çokə qəp, çokə kırdıku, bə çokə fikronə bə dınyo omən. Tolışıstoni ki çəmə dədə-bobo, çəmə duston və çəmə toyfone. Əvoni ki rostə ro, ki ıştı roy və həq bə həğiğəti roy intixabışone kardə. Pərvərdiqara, ta dınyo bə poy, ta zəmin qarnəy, ta həşi əytovındəy, ta astovon osmonədən çəmə Tolışıstoni milləti piruz və xoşbəxt bıkə. Çəmə moə vətəni çı şərri şeytononku du bıkə. Çı Korə ro ta Ispi ro, Tolışıstoni bandon ta Kavoyə Ispiyə dıyo kəno, ım mulki bə Tolışıstoni xəlq hifz bıkə. Yolə Xıdo, Tolışıstuni pokə xoki ıştən pənohədə çı şərr zolımunku hifz bıkə. Ğəsəm bə tı ki, tolışun yolə Xıdoş. Ta xun çı tolışun rəqonədəy, ıştı ro və ıştı vəfodorə dustun ro idomən bədo. Və ta vaxtəm ki, tolışun dıl jındəy, bəro imon, ozodəti və şərəf ıştı roədə bə zolımunnə bəcəngəmon. Pərvərdıqora, bəmə ğıvvə bıdə, ta ıştə moə vətəni çım zolımə pantırkon dasto bıstonəm. Tolışun moə vətən tarixədə həmişə ıştı dustun və ıştı dini qofey bə. Im mulki ozod kardeyro səy-cəhdımon bəkə, ta toyiki bı zılm çım mətəxəku bığandəm. Pərvərdıqora, zındəş ki, tolışun ıştı dini hofizin bı mulkədə və tolışun həm zındən ki, ıştı xast Tolışıstuni istiqlale. Im roədə əmə həmmə tolışun tıku səbr, zınəy və ğıvvəmone piyəndə, ta bəştə dışmonun piruz bıbəm. Imruj az tolış ki, Tolışıstuni pokə xokədə yolım bə, ıştı roədə, ıştı milləti əzəmət, imon bı poydorəti roədə ıştə conıku dəbəvardəm, ta çəmə milləti şərəf, çəmə Tolışıstuni pokə xok bəştı tolışun dast bırəsə. Bıji Tolışıstuni Respublika! Bıji Lankon.